Республика ертӳҫин хушӑвӗпе халӗ апат-ҫимӗҫ тата кулленхи пурнӑҫра питӗ кирлӗ япала сутакан лавккасем кӑна ӗҫлеҫҫӗ. Суту-илӳ тӑвакан пысӑк ҫуртсем тата тавар кӑларакан, халӑха тӗрлӗ пулӑшу паракан усламҫӑсем вӑхӑтлӑха ӗҫсӗр тӑрса юлнӑ. Вӗсен ыйтӑвӗсене паян Олег Николаев уҫӑ эфирта хуравларӗ. Пӗчӗк тата вӑтам виҫеллӗ услам тӑвакансене ҫӑмӑл мар. Вӗсенчен ытларахӑшӗ кашни кун ӗҫлемесен нимӗнле тупӑш та илеймест. Тӑкакӗ вара самай. Налуксем тӳлемелле, ӗҫ пӳлӗмӗсем е хатӗр-хӗтӗр тара илнӗшӗн укҫа хывмалла тата ытти те. Олег Николаев вӗсене патшалӑх енчен мӗнлерех пулӑшу пулассине каларӗ. Республика ертӳҫи пулӑшу мелӗсенчен чӑн малтан ҫаксене асӑнчӗ. Патшалӑха тата тӗрӗслекен тытӑмсене отчет таврашӗ памалли вӑхӑта 3 уйӑха тӑсаҫҫӗ. Социаллӑ страхлавшӑн тӳлемелли виҫене 2 хут чакараҫҫӗ. Производствӑра усӑ курма тара илнӗ куҫман пурлӑхшӑн каярах тӳлеме ирӗк пур. Усламҫӑсем ҫавӑн пекех ӗҫлекенсене шалупа тивӗҫтерме процентсӑр кредит илме пултарӗҫ. Ку ыйтӑва халӗ Чӑваш Ен правительстви банксен регионти филиалӗсемпе татса парать. Районсемпе хуласен ертӳлӗхне вара усламҫӑсем вырӑнти хыснана тӳлекен налуксен виҫине май пур таран чакарма сӗннӗ. Тӳрӗ линие шӑнкӑравлакансем ҫакнашкал уҫӑ калаҫу кирлине пӗлтерчӗҫ. Олег Николаев усламҫӑсемпе тӗл пулма яланах хатӗррине каларӗ. Йывӑр тапхӑр пурпӗрех вӗҫленет. Пирӗн вара пӗр-пӗрне ӑнланса тата пулӑшса ӗҫлемелле. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин.